nanku umuntu engena nanku umuntu efika nanku umuntu yatyitymba nanku umuntu yanqunqa awuyadumzela laa nto xa ingena kweli khaya kaloku inenyongo le nto inenkani seyindala le nto lena uyibona ngentloko uboma nako le ntloko lena seyintloko yoqhela seyintloko yokugeza singene kaloku bantu abahle kulo eli khaya namhlanje ingumvulo the 5th of October 2020 lulo kaloku lo suku enilwaziyo usuku lwasevenkileni apho my friend ayaqonda ingathi akusade kusebe ngumvulo azovula evenkileni bangene uyakhwaza ku-my friend uthi wena mntu onengxaki esichitho ikhona kaloku lo khombo wena mntu unengxaki esilwane ikhona neyabanjengawe mhlonipheki ndini wena mntu othi ufuna uhlonitshwa wena mntu othi xa ungena phakathi kwabantu abaphetheyo ufuna noko kube khona laa ntwana yovalwana kucace uba kungena umntu ingabi ngathi kungena ubhele kona kaloku umhlonipheki khombo nafor wena mntu ndini othi nje uba ingathi kuqala ihlobo kuzawugudukwa ufuna khe kuyothiwa tswetswe phaya ekhaya kubekho into ezenziwayo ukwenza uba kuphekuzwe kaloku ezinyoka nazo zonke izinto zaphayana ekhaya zingabi lula ukuba zikuthi qhwi zikukhitha ufiti kaloku noko ube nayo intwananyana yoxhatha-xhathisa sithi ikhona kaloku into engugila umkhondo ukwenzela uba noko ungabi lula izinto ezithi xa zikujonga zibone i-lightweight sithi jikela kaloku phaa evenkileni yokhangela okunokukufanela sithetha ngawe kaloku onengxaki entwala zehagu sithetha ngawe mntundini othi mna ayibhele mna ndizifunela nje zebhizinesi ndifuna iintlanga zemali zikhona phayana evenkileni ka-my friend lolo suku lwaloo nto kaloku lolo suku loba uyojikela phayana ukhangelele wena ukhangelele obaziyo bathandayo obaqhelileyo hayi pheza bhele kudala uthengisa akuthengisa ubhele kodwa bangena abantu evenkileni kafuna ndibe ngathi ndiyakwaza kafuna ndime phandle i-loudspeaker ngathi ndiyayinyusa ndijayive kwenzela abantu bachaze kokujayiva kabhele basondele ndibatsale ngentamo ndibafake evenkileni ngenkani masingene kaloku kule ncoko yethu yanamhlanje sithetha ngantoni namhlanje sithetha amafutha eNkosazana namhlanje sithetha ngayo iNkosazana sithi wena mntu ke ongaqhelanga uza kweli khaya yokugqithe ngemistake udumzela njengobhele ugqitha ungalibali kaloku ukusubscribe ukwenzela uba ungaphindi ugqithe nje ngathi akho bantu uyazi uba kusemabheleni apha umane ufika uzobulisa usiphathele loo nto usiphathele yona noba zii-chips namhlanje nje basithetha ngayo le nto engamafutha eNkosazana we want to go first before siyemafutheni sikhe singene kuyo le nto kuthiwa yiNkosazana yintoni iNkosazana Mr Bhele asihle ngayo le nto kakuhle ukwenzela uba abantu bangabhideki le nto kaloku sisilwanyana mntanomhle masiqale kuyo loo ndawo esisilwanyana esi yinto that is universally known ayonto yalapha kweli lizwe ayonto yaseAfrika yinto that is universally known ayaziwa only yile culture yethu yangoku meaning singaba bantu baphilayo ngoku nabantu who are departed bebeyazi lento ekuthiwa yiNkosazana the very first people kaloku ukureporta ngalento yayizi-sailors abantu abejikeleza xa sisithi ukuripota sithetha ukubhala ngalento we-sailors and fishermen abantu bejikeleza apha emalwandle batsho bathi khona lento iyinto engaziwayo ibumntu bufishi lento lena bahambe bochaza kwiitawuni abasuka kuzo abantu bangoo-sailormen kanti apha eAfrika lento iqalwe ukwaziwa long before kubekho aba bantu bangabantu abamhlophe abasuka elsewhere uyayibona lento kwi-caves izotyiwe lento and myths have been going on in our families kuthethwa ngaye uMamlambo ngesilungu lento bathi yi-mermaid xa siyitshoke lento lena ayizufana nee-unicorns ii-unicorns zii-fairy tales there is no history ekuthiwa there were cultures ezaziyazi lento kuthiwa yi-unicorn i-unicorn yinto eyenziwa eHollywood kanti yena uMamlambo lona yinto ekhoyo xa simncokola ke uMamlambo sizawumncokola in 3 shapes okanye in 3 forms sizawuthetha ngoMamlambo lo oyinto yendalo sithethe ngoMamlambo lo wabantu bokuthakatha sithethe ngoMamlambo kancinci
mncinci lo abantu bathi apha phakathi kwalamakhaya abo usisihlwele. Lo mamlambo wendalo kaloku sitshilo ukuba ngulowo owayebonwa zii-sailors and fishermen, ngulo esithi abantu basemakhayeni ethu bebemazi, abantu abakufutshane namadami, abantu abakufutshane nolwandle, mane bemsithi bemthitshe, sithe ngulo ukwi-drawings in caves both in Egypt and kwi-Sub-Saharan Africa, ngulo esithi okhokho bethu babesixelela ukuba xa simbonile sijike, basixelela ukubana ungaze umlobe kuba kaloku uzawunetha unogumbe, besixelela ukuba la mamlambo yinto emasiyeke izihlalele ngola hlobo izihlalele ngalo. Ngulo mamlambo ke ngulo esithi sizawuthi vandla ngescience. Ithini iscience ngaye lo mamlambo? Ingabi science yamvuma na yona lona umamlambo? Sigqithe ke siye kulo esithi ngowasekuthakatheni. Lona wasekuthakatheni ngulo umbone emaphupheni, vele lento yila ntombazana inhle, ingathi ngalamahenyukazi yakho inbox kaphele uyibone lento ifuna ukukupotoloza. Ngenye ixesha ikupotolozeke xa ungakhuselekanga, iyavela ingumntu ongutata opotolozayo, iyavela ingumntu ongumama opotolozayo. Ngenye ixesha uthi ngoku ungumntu ongumama ivele kuwe lento ingomnye umuntu ongumama, ingakuyeki mntana omhle. Lo mamlambo ngulona ubonwayo phakathi kwamakhaya kubaleke kuyobizwa ixhwele elithile kuba lento iyavela ibe bunyoka ngenye imini, ikati ngenye imini sajongiwe lento ingathi amantshontsho eenkukhu, lento ingathi yikreyiti iyazijikajika itsho isikalo ngenye imini, lento ibe ngathi ngumntwana iyajika-jika ke lento kuba kaloku nabantu abayenzayo bayenza ibe yiloo nto iguquguqukayo lento ibufishi bumntu, lento busilwanyana, yiloo nto engaziwayo, yinto yasemanzini lento, yinto yangapha kwamanzi, yintoni kanti lento sidibene ngayo na apha. Lento iyasenza isichithwe isimnyama, lento isisidungamzi. Xa ikhona lento phakathi komzi akubikho zinzo. Xa ifakiwe lento ngabantu abenza izinto zasekuthakatheni, abantwana babazintsalo bathi sa abantwana kuba kukho loo nto phayana ekhaya. Xa siyincokola ke lento yalo mamlambo ixesha elininzi siyincokola njengoba sithetha ngazo izilwane. Isisilwane, remember kaloku isilwane sithe is anything ethe yenziwa yavuka. It could be uthikoloshi, it could be isporho, it could be impundulu, it could be loo nto iyiyo mntana omhle. Umamlambo naye uthatha lo shape, yena abantu abanyangayo will tell you ukuba nangona ukwazi ukuzibhekelisa ezinye, umamlambo uthi sewusithi umgxothile ibuye lento ithathe enye ishape. Xa bebiza ngenye ixesha bathi yi-switch. When you switch on, off becomes active. When you switch off, on becomes active. Iyingxaki ke lento ingulo mamlambo. Ingapheleli ke lento ekwenzeni eso sichitho. Kwelinye ixesha uyakwazi uba kula maphupha uwaphuphayo, umane uphupha amanzi, umane uphupha abantu basemlanjeni, umane uphupha iifishi. Athi utata othile, umama othile ohamba kuye athi hayi wena kufuneka uyothwasa, unyuka apha ke mntana omhle, usabela ubizo lasekuthwaleni, uhambe ungunyana kabhele ozilungeleyo, unyana kabhele uyothwasa. Xa ubuya uthwele, unenyoko ohamba nayo, umamlambo ohamba nayo, unento omke ungenayo ekhaya. Uthi naxa sewufika kuthiwa singenise kaloku esihlwele sasemanzini, kanti sewuqalisa ukuxhelela lo mamlambo, uqalile ke ngoku wena ukuba ngumntu othakathayo. Ithi ke la Bhayibhile kaMvangeli, yingcikiveni imimoya. Sigqithe ke singekangcikivi kakhulu, sithi kukho umamlambo ochazwayo kweminye imizi kuthiwe sisihlwele. Asizungena nzulu ke kuyo lento kuba kaloku izinto zemizi zizinto zemizi, kodwa ke kuloo mizi injalo. Bazawuthi bona xa bebona izinto zasemanzini, ifish, omamlambo, noba sebebona umamlambo kwenyani, kuthiwa loo nto sisihlwele ngabantu belikhaya abahlala emanzini. Sitshilo ke ukuba asizungena nzulu kwizinto zemizi. We are just trying to make you aware ukuba ikhona into ekumila kunjalo. Sigqithe ke sibuyele kule siqale ngayo kamamlambo
ekuthiwa uyinto ekhoyo uMamlambo lo nescience ethi iyamvuma. Lithini ibali lakhe lona uMamlambo? Mhlawumbe ibhele before siye kuye lo Mamlambo we-science masithethe ke ngoku ngalena into yasekuthwaleni. Kaloku bhele siyeva bakhona abathwala ngoMamlambo, ininzi ke into ekuthwalwa ngayo mntana omhle. Bayathwala abantu abathwalayo, omnye uthwala ngothikolosho, omnye athwale ngenyoko, omnye azilandela imfene. Kanti ngoku sebethwala umntu abe nenjanyana yakhe encinanana entlenyana emhlotshanyana okanye lo mbala ide lenja seyinto efunqulwayo kuhlwa kunyukwa nayo lenja. Omnye unekati yakhe, omnye unonopopana othile ohlala phaa phezu kwebhedi bu-teddy bear. Simane sincoma thina le teddy bear. Sikhe sathetha ngalona weflawa, uneflawa yakho entle omane uyigalubise ekuseni unyaka uphela uyiphubisi, kodwa xa kuphela unyaka seyiqalisa ucela igazi. Abanye umuntu athwale ngelungu lefemeli, uthwale ngomntana, uthwale ngotata, uqoma mani uthwale ngotata omkhulu, umenze so sithwanga kuba uthwele ngayo. Omnye athwale ngesigubhu sakhe, atsho ngeso sigubhu esimphathela imali yakhe. Abanye ke bathwala ngaye lo Mamlambo, umntu abe nalo Mamlambo. Abantu ke abathwalela intwinye, omnye uthwalela ukoyikwa, omnye uthwalela imfuyo yakhe bayande, omnye uthwalela imali, omnye uthwalela loo nto ayithwalelayo. Nangona ihambe le nto kukuthwala umntu ngoku sehlenye ukufuna abantu bomsusela laa nto ayoyilanda ngapha engakhange axelele mntu ngoku xakene nobomi. uMamlambo ke njengoba sesitshilo uyangena kwezi zinto uve kuthiwa nansi indoda ethile ne-swimming pool edurayo entle, le ndoda kubonwe ooMamlambo phaa kulaa swimming pool yakyo. Omnye uve kuthiwa hey ubhele phaa kuye endlini kwelaa gumbi elithile unento ebuchityana, unechibi ubhele, mhlawumbi eli chibi likabhele lilapha egadini, kuthiwa kwelaa chibi lakhe akusondeli mntu kuba kaloku kukho le nto yakhe nguMamlambo. In most cases ke iba yinyoka eba kwezi ndawo, kuba kaloku ndiyabona uba inoba ilula ukwenziwa yona ngabantu benzayo. Aba-advance ke benza uMamlambo lona ukwenzela ukubana akwazi uba yiloo nto yenza loo nto uyifunayo. Ukuba ungumntu wena onyanga abantu uncedwa ngulo Mamlambo, ukuba wena ungumntu onevenkile abantu lo Mamlambo wenza isibunge njalo njalo. So ukhona ke lo Mamlambo, asifunanga ke ukumklasifaya ko-real okanye ubuthakathi sithi masimbeke ahambe yedwa lo Mamlambo, kuba kaloku abantu bakhe bathi yinto ezisa amathamsanqa, bangayichazi engenye eyenziwa yiyo le nto yabo. Sigqithile ke ningasileqisi ngoMamlambo benu ke besigqitha nje nasithetha esiyivileyo ixolo. Siyagqitha ke ngosithetha ngalona uMamlambo we-science. Around 1997 abantu who study acoustics, particularly elwandle, abantu who study sounds ze-dolphins and whales, they picked a sound that they've never heard of. Xa bethi bayilandelela le sound into ekhoyo but then it disappears. Kwahambeka around 2004 eAmerica, i-USA Navy apparently was testing into engu-low frequency sound. Le low frequency sound xa beyitesta as a weapon, kwacaca ubana it affected i-dolphins and whales. Kwakho kwenzeka le nto kuthiwa yi-beaching, apho ii-whales, iminenga, ii-whales bazawukhumbula ke abantu around 2005 particularly eCape Town, apho kwaye kwabakho iminenga eyaye yaphuma emanzini ikolapsile izifele. Then as a scientist kuba lento yenzeke in most parts of the world, they started eAmerica baphela besiza apha kweli lethu around Cape Town to study ezi animals, ezi whales ukuba zibulewe yintoni. What fascinated them was not ukuba ezi zinto zibulewe yintoni. What fascinated them was the sound abayiva ngo-1997, ukuthi le sound iye yavakala kuyo le period yokufa kwezi whales. They then focused kuyo le sound to say, ukuba yi-USA Navy le ibulele ezi whales, let's come with an argument ukuthi le nto yabo ibulele even a species that has never been recorded in science. Xa beyiphanda le nto
kwazofunyanwa iiparts ezithile zesilwanyana eke kwacaca uba ayisosilwanyana saziwayo esi. They did all they could, including reconstruct the skull esaye safunyanwa, the hip joints, the flippers. Flipper nento kukudadwa ngazo. They reconstructed everything, the rib cage and everything. Wafumana uba no man lento is a mermaid. Bathe besebhizi ke yiloo nto leyo kwenzeka lento yenzekileyo kwezi American scientist, lento yenzekileyo in America apho urhulumente welalizwe would come and take yonke lento nebhizi yiyo neresearcha ngayo kwenzela ukuba ingabi yonto iyaziwayo ngabantu bikhona lento yale mermaid. They did the same thing UCT apho kwafikwe ekseni ngamapolisa elilizwe kwayothathwa zonke zonto ebekuphandwa ngazo kwashiwa only the sound. Aba bantu ke ikhona ivideo yabo ethi Mermaid the Body Found. Zezi visuals uzibonayo siyithathe kuloo nto, it's about 1 hour some couple of minutes. Yi-video end, i-YouTube video end, i-documentary. Khawukuyozibukelela ke mntana omhle that reconstruction apho ezi scientists zikuxelela ukuthi i-mermaid ikhona. There are sightings. Kukhona umntana owade wayifota lento, amajoni ke amaneyo bombada la mntana with a new information ba ubonanga mermaid, wena ubone into ethile, ukwenza umntana azixelele uba lento beyibonile nyani asiyiyo. Abantu abadala cannot lie. Eyona nto siyitshoyo kuba uMamlambo lona uyinto ekhoyo, singama-Afrika kudala siyazi lento kuba iyinto ekhoyo. Gqitha ke Bhele uthethe ngamafutha eNkosazana. Ingaba la mafutha eNkosazana ayinto ekhoyo na? Sithi bantwana bahle ayinto ekhoyo, ubungajikela kule ndawo kukho la mafutha abomvu kuthiwa ngaweNkosazana. Xa ugqitha kwenye ivenkile agreen, xa uya kwenye blue, xa uya kwenye angu-colorless aclear like amanzi, xa uya kwenye orange-ish, xa uya kwenye ayiloo mibala ke la mafutha eNkosazana. Kwezi ndawo sithenga kuzo amafutha, you get them in gallons and gallons. Ungaya pha uthi ndizothenga i-25 litre yamafutha eNkosazana ubuye uwaphethe. Kuthiwa ke enzani? Bathenza inhlahla mntana omhle, kuthiwa tithi tswetswe apha emashiyeni ubone uba awuzubuya nantona imnandi. Abanye bathi bavusa uMamlambo, kanti abanye bathi benza izinto ezithunywayo. Buza ke uBhele ukuba ingaba la mafutha ale Nkosazana ayinto emasiyamkele, masivume, masiyingqine na? Uthi uBhele xa uMamlambo lona eyinto engafumanekiyo, eyinto enzima, naba bamenzayo bamenzi beyiloo nto inzima, is it possible na ukuba ungafika loo nto inqabileyo? Kukho gallons and gallons and gallons zamafutha ayo na? Ithi impendulo ukuba bekusithiwa siyababona aboMamlambo baninzi naba baxheliwe kukhanywa amafutha nanga la mafutha, besinoyivuma loo nto. Kodwa kuba kungekho mntu ude eze naye uMamlambo ambambileyo akhame kuye la mafutha ngaka ukuba maninzi, mna ndithi bubuvuvu le nto. What I did njengoba sibhizi nje yile video, siye sothenga eNkosazana oil ababini kwiibrand ezingafaniyo. Omnye xa sithi siyamjonga uyilanto kuthiwa yivimbela liquid, ivimbela eli lingamanzi. Ela vimbela will glow ke like any petroleum jelly, liyaglowa xa kudark, wenza loo nto bomba sithengisela ivimbela. Omnye safumanisa uba yi-oil nje mntana omhle engaxoxiyo, engenanto itheni oil yabantu. Wena mntu ke othi masizithengene izinto sinyange kunyangeke ngethemba lokuba izihlwele zizayivuma lento, qhubeka ke mntana omhle unyange. Thina sithetha nomntu othi ufuna uyazi lento ukuba yintoni na lento sidibene ngayo. Hamba ke mntana omhle usifunela awakho amafutha eNkosazana, wenze kwenzeke, ingakumbi wena mntu othi ufuna imali, kuba kaloku kufuneka ube nayo le mali uzongena apha kwaBhele evenkileni uthenge nantso into esifuna uba uyifumanele yona namafutha okuba nawe ube ngumntu onemali. Okwakaloku nje sithi masiyeke ilale bantwana bahle, sidibane ngoLwesithathu uBhele uthetha kude kuphele
nomoya, ndijonge le nto nje bandithetha nani nje, ndijonge ezi visuals zabo mamlambo, ndinayo nendawo eboyikayo engavuki ezinto ezi ndibone sezilapha endlini. Mandikhawuleze ndigqibeke abantwana abahle ndiyochela apha phandle, ndiyaboyika bamamlambo. Sawudibane ke ngolwesithathu apho sizawube sithetha khona ngovuka kwabafile. Makube chosi kubeyele Camagu.